La hin Upa Boi jong sa chu ahung la kilom in na. Chi loi nu ham e. Ka loi. Oh. Chi he tunia kan la ang chu na. Ve, ve. Chi video hi tukum 2025 a dinga last vlog hung hi mai thei tai ong. Hello viewers ho, nabonchauvin welcome back. Video ga sem non the thu jeng u tin na. Lha jong lhung kit ding hilou, kum jong kichai kit ding hitan, tuni khu phat le nang vlog khat ana sem kit u tin, ngailutna nei tah viewers hon, ka jinu le kei ngailutna jal in, khatvei nilhah masa lang ho a chu, hospital ka umna in na. Janga eipeuvin, hiche a chu nadu khat, nangai khat, nakichoh hon o atiuvin, jeh a chu tuni khu ahi, amukbang chet vang chu lou ding hin, bazar langa, methem chu a kache hon ding cha khu a tui al khat ti jeng u tin na, asa ham khat kan kichoh hon ding, kan kiun hon ding mai jeng in tin na. Kum lui lhahna jong chu hin tin, chule ima jouse, vlog ho kan pat masang tile video ho kan sem masang hon in, good news ti diu ham na, kum thah dinga in mun kihom khat aum in, hiche chu ana ve u tin na video. Hiche lai mun hi, amun hi Koite Lhanghoi veng ahi in na, tu le tu a hi, in mun plot kihop lai tah ahi in, akho hi chairman a hung kipo ding ahi in na, chule, in mun ho hi patta land hung hi ding ahi in, tu le tu a hi, in mun kihop lai tah ahin, koi tabang a lunglut na um leu, noiya contact number hung kipe, 7005848027 hiche number hi nana contact leu, achen achai, thil jouse nahet diu ahi ti chu kan hetsah ahin na, chule atom avel a jong hi mi cheng dim gam ahi tan na, khonom tah hung soh ding ahi in, chule, hou langsang jong, hou namkim chenna thei ahi in na, KCC, KBA, hoilang lang UPC, CRC, thil jouse, ahilou le hou namkim na chen thei nau ahi in, akhomun jong anom mama jeng in, tua ga kap na lang sah langa school ho jong um in, hospital ho jong um tan na. Ajeh na chun koi tabang lunglut na um leu, ana contact uvin lang, kholai lung tah hi main road che ding ahi in. Tua ga kikapna, ajona lang gei khu main road ahi in na. Amol noi lang chan khu ahi in, lampi lhung hi, khomun hi nom a nop ding ahi. Koi tabang a lunglut na um leu, contact number kipe hi na contact u tin, in mun kilah lah jeng u te, aman a price ho chu contact number na contact ding leu, nahet diu ahi. Guys, Tuibong lang sa kijohna ka lhung kit hon tai na. Viewers ho ngailutna jal a na. Tunia hi ne tui khat khin ne kit ding ahitai o. Sa dang dang jong chu ne tou tauvin tunin asa hin kilah hon ing kati o, chulai hin. La hi ka veng teu koma hi na, asa ga lah hon te. Hoi thei asa jong na. Tua nga jeng hi na sa mong mong. La u Pau Boi nong sa ke cho, Pau Boi tou thang in nong na. Jinu to baha ma jong na. Se. Ti vana janga cha chu asa kan kilah hon hi guys, pa mong mong jeng. Asa kong la ne. Ma ga kimuto ja pete ka video in Pa Boi. La hin u Pa Boi jong sa chu ahung la kilom in na. Chi loinu ham e Pa Boi? Ka loi. Oh, loinu tong ta ne sa chu a. Lai Tuibong a kong kisto in Sumkong bazar ma ya na. Na Christmas man nom nam Pa Boi? Nom e, nom e. Ipi kina nung hon ha? Me hal tham tham na. Sa hong kai na. Loinu ka salam te. Kei na me cha kong ane, ala, ala. Ala, damu te, Pa Boi. Ha? Lai a hi, guys. PRC ka jinu anu te ho a ka sem hon ahin na. Domicile tribe certificate ha. PRC ima na ka sem hon ahin, chulai a hi, me ima to ka la hon ana. Guys, chulang hi ka gei kit te. Asa ima ka la jou hon a. Ka gari boi a lai a hi ka sem sah kit tai. Dai a, a tyre hi ipi ham. Bearing se a na. Ka ga sem pa hi. Kai workshop ma hi. Guys, tuchun in ka le lhun kit hon tai ong. Che hi tunia kan la hon chu na. Ve, ve. Sina. Che hi atam e, kg 1 ka kicho hon hi a sa na. Tuni vang hi apoh ham khat sung, akang ham khat a kan kion hon de tai e. Tile la ka jinun tulai thao me ana thei mong mong hi lu su ho a sei na. Sina hi apoh hi talou di, apoh ka tin thao vang hi talou di tuni. Thei le sun kang ham khat a na. Ma ne thei thei a na. Mong mong a sa ho hi sun kang hen la apoh ho jong la ka du mo pui na. Ole guys, tua hi me ka ga kion hon hi ti o lai a hi. Ga mu vin na, me poh hi, tuni vang. Apoh a na. Kon hon hon hi. Kan sei ji hon banga thao me ti ho hi ne le ka jinu jong alu su ji val in na, chi nai tuni kho a hi me vang, apoh a kan kihon tho ani tai na, hepi la mi ngailut na jal a chu na. Me tui kine ji in sei bang uva, keini nei man jong ima um ji poi, min atui al khat ne ne u ti le thil chom a kimang deh lou na, atui khat kicho a, iji tu ta he, nom ta na. Ne, gal a pat loi le gol a nin ve ji le osa ne ka ne ne hon da na, ne gel du he na, chi keini a kona ima um ji poi. Mi khat le ni nei ngailut hon jal a na. Min thil pha in bol a, tabang a ngailut jal a. Sum le pai hon neo khat in pe teng leu, ne khom na ga kinei ji he tong hi. Vet so. Jong he tuni, Tuibong la ka che hon a kei gari sem a ka che pet na chu na. Ka jinu koiham khat in, na du khat na ne o tia na pe kit na 200 tuni jong chu mu kit hin na kipa um ji mong mong in chi le pa le na tabang a he. Sei dup lou va he, atam lou va ngai ka pot man si tabang a he 100 200 cha ha jong le. Min kithopi na na, kibon na thema ding eipe hon hi atam mama jeng tan na. Mi lungset, mi ngailut kichan na jal hi na, Pathen phatthei boh khat hi ti jong ka sei nom in na. Me ka jinu hon le poh hin hon in ka hon na ho jong ka viau te no. Tuni kho hi poh a ka nai sai lou lai hi na. Poh jong nang lou lai hi in. Tuni hi me poh me a kan kihon hon ahi a. Poh enga ti jeng diu ham na. Chang al a kan ki, chang al lha a lha lou ham. Poh a ka hon jing hon i sung jong ol in na, a so ho jong ta hi hon le. Tu jong atu je na, tia hi kan kihon jong ani, tuni a vang hi. Ni dang a banga thao ho a mukbang di jong hi deh poi na. Ne nong chu neo khat hin kap hon nang ka ting, tuni kho a kimanchah non chu ti chung hi pe jing na ban je, ka ne na lang ho jong chin ka hin kap nan tin na. Adeh a, injo a video bul a kan koi banga in mun hung kihom kan ti, koi te Lhanghoi veng a ka ti jong chu na i thei chan in, contact number chu na contact u tin, koi tabang adei um leu na, na contact uva na, na kihou hou jing thei u hi ti jong chu, vel vel a kan hetsah u hi tin na. Tua chu, ipi ham, chanam ho, thing ho, agoi bong a an lha ahi a, tua chu. Lo tui dinam. Kang lou lai hi o, nang lou lai na. Nam tui ati ta. Asa mong mong jong hita, poh a hon nong ka du hi kei vang. Special tah a hon ngai poi na. Guys, khatvei din me ho chu min kit tai o. Tua hi kei kichim a ka ga che jap ding hin tin na, kong kile lang an ho kan ne on ding hin tin na. Mo um sanga lai khosunga hi volleyball a be a jiu hanung la ka ga din ji he o. Volleyball beng a ka che ding hin tin, kong kile lang le video kan kitop kan continue kit ding hin tin o. Tua hi ka jinu chang ka dalha ding, kei kichim a ka che ding. Me ima chu min ahi tai na. Tuni kimanchahna chu kari kara bon a i vet diu hi mai tai o. Guys, kei jong kong kile in, kong kisil jou kit tan, tua hi khatvei dinga jona pen na. An kong kan so an dei tai e. Meiphu jong ka ga kiti hon in. Tai ka jinun bu me, bu le me an thu le he. Chu te hi na, tun sa hi asa poh ka ne hon de. Ka de. Mi ni seh seh kei hon vang a ka bu hon ka nu hon hon ka nasa mong mong jeng e o. Asa poh a thu na ga veu te. Tam val ta lou da. Laiya hi meiphu kaga kioi hon ahi a. Nom e, nom e. Sei khel lou le. Hiche video hi tukum 2025 a dinga last vlog hung hi maithei tai ong. So, na pen video hung hi maithei tan. Dam le kum thah lang le bou video thah khin upload ding te ong. Support hi a. Thu chai in tin. Ka ve guys, pa mong mong jing. Cha ka bani na na ve to. Kan pan hon kate. Kate, ko pi tam jong hon dan ka je mo. Sai pen a kan sei nom kiti le. Video hin ve ho chu na. Tunia ka nei ang ding ka sei banga, sponsor ti jeng utin ngailutna jal a, min ka jinu toh kei ngailutna jal a chu na, 500 eipeh uva cha chu. Asa kg 1 kan kila na. Oppo a kan kion hon ahi na, tulai ka sei bangin. Ka jinu hin, thao me ti ho hi aha neh thei poi na, chuti na hi, po a joh kan kion hon ahitai na. Tuni vang chu mukbang nga kan bol hon lou ute. Ipi jong le, iti sem a video hi, ave ding hon ave thou ahi na. Kol lu sei, sei ham ti o, sei lu sei a. Ipi jong le guys, video ka vlog hin sem hon, sun a pat kan bol hon tan na. Video jong hung sao jep mai thei hin, ipi jong le. An nehna kan bol hon lampang hi chun chan hin ngon tang ka ting na. Ipi jong le tuni kho a sum le pai hin ipi hon a, alhom atam tu chom hin na. Me tui tah in nehsah ho, sponsor ho, hin bol ho chungin jong, sangpen kipa thu iga sei jingin ama le, sponsor hin bol te jong Pathen in phatthei boh hen lang, chule ama ban in jong nin support jom jing uvin lang, video achaina chan hin vetpi o, nabonchauva chun kipa thu kan sei e, like, subscribe ana bol cheh u te o, ti chu kan hetsah u ahi o.